محەمەد تانریڤەردی میوانی بیگستۆریە. دەرچووی بەشی ئەندازیاری زانکۆی هێسنی ئەڵمانیا. سەرۆکی کۆنترین یانەی وەرزشی ئەڵمانی. ئەڤ چوار ساڵە سەرۆکاتیە کۆمەلێ دکم هەتا 175 ساڵیە کلوبێ ئەزێ ئیدارە بکم پشت ڕازە بنەرم. هەڵگری بەرزترین مەدالیای کۆماری فیدراڵی ئەڵمانیا و پەرلەمانتاری پێشوو. من 13 ساڵ کار کرد بەڕاستی هاتن ji min re gotin wî wezîfeyê xwe dom bike min re bes bû. Şifra mezinbûnê li Almanya fikrê fikrê pozîtîf e. Meriv wextek pozîtîf bifikre û jiyanek û jiyanê hez bike çi daxwaz hebin meriv kare dest bixe. Ev der Rathaus yanî merkeza şaredariya Gießenê ye. Ev şexis serokê rêveberiya karê parlemen e. Ev ev parlemena bajarê Gießenê ye. 59 heb endamên parlemen hene. Li wê derê cem cê al serokê parlemen rûdine. Egon Fritz e navê wê. Û ew bankayê çep û rast ê îdara ê hikûmetê ê parlamenê ê Gießen ê îdara dikin ew rûdinin. Dibêjin magîstrat. Magîstrat hin bi pere dixebitin, hin zî tên hilbijartin. Ev li vê derê ev kursiyê endaman e. 59 endam hene. Gor fraksiyonên parlamenê cuda cuda ne. Li vê derê Xristiyan Demokrat rûdinin. Li vê derê Freie ev kursiyên Partiya Kesk û rastê wan Partiya Sosyal Demokrat û hêdî rast Partiya Çep rûdine. Ez 13 sala endamê parlamen bûm ji ber ku grûba Sosyal Demokrat hatibûm hilbijartin ez li yek du sira siyemîn da ez rûdiniştim û wexta ku civînên komîsyona perwerde çêdibû mehê carek ez serokê wê bûm ez li wir rûdiniştim û min îdare dikir mehê carek. Ez çar sala serokê komîsyona a perwerde bûm. Min civîn îdare dikir. Her fraksiyon endamê wan nava komîsyonê de hebû. Û gor rojeva rojevê dihat tespîtkirin, gor rojevê civîn dihat îdarekirin. قەت نایە بیرا من کو یانە ئەز بیرا من ناکەوە ئەز نابێژم چما من ئیستیفا کرد یان ئەز نەتێدامە. لە ڕێستورانتێکی کوردی شاری گیسن نانی نیوەڕۆ دەخۆین. من و تانریڤەردی و هاوژینەکەی و ئەو خانمەی کە قسە دەکات. ئەو لە پەرلەمانی ویلایەتی هێسن هاوفراکسیۆنی تانریڤەردی بووە و هەموو کەس وەک دوانەکەی پەرلەمان ناسیویانن. ئیکا خانم ماوەیەک زۆر نەخۆش دەبێت و ترسی ئەوەی لەسەر دەبێت کە چیدیکە نەژیت. ئەو کات ڕوو لە تانریڤەردی هاوڕێی دەکات و داوای لێدەکات دوای خۆی ببێتە باوکی کوڕە تاقانەکەی، ئەویش بەبێ دوودڵی قبوڵی دەکات. خۆی دەڵێت ئەو هەستی دڵنیاییەی تانریڤەردی داویەتێ وای کردووە بەرگەی نەخۆشیەکەی بگرێ و لە مردن ڕزگاری ببێ. ئیکا ژبەر کو مامۆستە بوو و خەباتان کۆمەلتی ژ بۆ زارۆکا ژ بۆ زانستی ژ بۆ مەکتەبا ئەنگاژمانا وی هەبوو تەجربا وی هەبوو بەس گەلەک تشتا ژێ هین بووم و بووم بەردەفکێ باv و دێ ژ بۆ ئەیالەتا هەسن پرسیارێن زارۆکە نا بەردەفکێ باv و دێ ئێ ئێلتەرن یەک زارۆکێ وان دچن دبستانێ پرسیارێ وان ژ بۆ زانستی ژ بۆ چارەسەرکردنا وان داخوازێ وان me dibirin parlamentoya Hesinê. Ez gelek tişta jê hîn bûm. Li vê bajarê tiştek taybet em Newrozê pîroz dikin. Cejna neteweyê Kurd 21 Adarê ne wek şevek klasîk resepsiyon em xwarinê didin. Dost nas warên polîtîk, aborî, serokên şaredarî, parlamenterên eyaletê wan dawetî xwarinê dikin. Xwarina Newrozê didin wan, muzîkê Kurdî guzarê dikin, derheqê Newrozê agahdarî didin. Rolek xanim îka her tim her sal heye. û berê bê şeş sal wexta ku min jê pirsî min got gelo ma te amade ye em biçin Kurdistanê ji ber ku me xwest zankoya Gîsin bi zankoya li Kurdistanê bikin birayê hev, partnerê hev gelekê xweş bû û em bi hev re heftiyek çûn Kurdistanê geriyan. Piştra projeya biratiya zankoya Gîsin û Duhokê hat holê. Ev biratî niha dom e, partnerschaft. We her du ka çêkir. Em înîsiyatorê wê bûn. Niha her du zanko dimeşînin. Îhtiyaca wan bi me nîne. DAAD alîkariya projeya vê partnerschaft dike. Profesorên Kurd tên Gîsin heftiyek dimînin yan xwendevanên Kurd ji zankoya Duhokê tên şeş heyva dimînin. Doktora xwe dikin û profesorên Gîsin diçin Duhokê. Em gelek pê kêfxweş in. Dilê me şah e ev kar dimeşe û eyaleta Hesenê alîkariya Kurdistanê dike bi vê şiklê. پارێزگاری هێسن سەرۆکی حکوومەتی ویلایەتەکەیەتی. ئەو زانیویەتی هاتووین و لەگەڵ تانریڤەردی سەردانی باڵەخانەی پەرلەمان و شارەداریمان کردووە، بۆیە لە شوێنی کارەکەیەوە هاتووەتە دەرەوە و هاتووە سڵاوێک لە میوانەکانی هاوڕێ کوردە ئەڵمانەکەی خۆی بکات. ئەم پیاوەش پرۆفیسۆری بواری دەروونناسییە و یەکێکی دیکەیە لە هاوڕێکانی تانریڤەردی. لێی دەپرسین نهێنی سەرکەوتنی سەرۆکی کۆنترین یانەی وەرزشی ئەڵمانیا چییە؟ ئەمە پرسیارێکی ئاسان نییە، چونکە منیش هەمان پرسیارم لە خۆم کردووە. پێم وایە محەممەد زۆر سەخت کۆشە. ئەو لە جۆرەها بواردا خۆی تاقیکردۆتە و تەسلیم نابێت. لێرە چوو بەشی ئەندازیاری خوێند. ماوەیەکی درێژ وەکو وەرگێڕ کاری کرد. دوایی جارێکی دیکە دەستی بە خوێندن کردەوە. ئینجا کۆمپانیایەکی تایبەت بە خۆی دامەزراند. هاوکات دەستی بە سیاسەت کرد. لە لایەکی دیکەشەوە لە بواری وەرزشدا سەرقاڵ بوو. واتە کەسێک بوو لە هەموو بوارێکدا ئەسپی خۆی تاودا و تەسلیم نەبوو. ئەمەش تایبەتمەندییەکە هەموو کەس تێیدا نییە، مەگەر وەک محەممەد یاریزانی ماراسۆن بیت. Ez 20 sale endamê vê klûbê me. Endamtiya me bin sîpora zarokê min dest pê kir. Du kurê min hene, her du kurê min li vî derê sîporê kir. 1965 66 û 68 em bûne maysterê Almanya, çempionê Almanya warê basketbal de. Ew nav li çi hatiye kak Mehmet? Çi? MTV MTV Männer Turnverein Turn Turn Îzlama. Yani ewa ev klub eslê xwe da wextek ava bûye Îzlama bûye. Männer Turnverein. Bêjin piyawanê. Belê. Bicar 1846 ava bûye bicar piştî avakirinê 50 sal piştra jin zî bûne endam. 10500 endamê klub hene. Nîvî jin in, nîvî zilam in. Lê ew nav maye bi navê zilama. Çend beşe ew klûpa we? Heyjde beşê beşa da em sîporê dikin. Ji basketbal, American football, fûsbal, handbal, Leichtathletik û gelek beşê din da Tischtennis û ê din. Tîma herî bihêz niha kîjan e? Tîma herî bihêz American football, basketbal û fûsbal e. Ez li gundek Swêregê Bakurê Kurdistanê hatime dinê. Em heft salî bûn. Ez û malbata xwe em ji gund hatin Swêregê. Ta hejdeh saliya xwe ez Swêreg û Diyarbekir bûm. Min mekteb xwend. Du salê dawiyê wîlayetê Diyarbekir û hejdeh salî ez hatim Almanya ji bo xwendinê. Min dê bav malbat li Kurdistanê îşt. Ez hatim Bajarê Gîsin li vir mam. Min li vê derê xwend. Zewicîm, bûm xwediyê mal, bûm xwediyê zarok. Ev 38 sal ez li Almanya me û jiyan dewam e. ئێمە هاوسەرگیرییەکی بەختەوەرمان هەیە. کوڕەکانمان کورد و یۆنانی و هاوکات ئەڵمانین. چونکە لێرە لەدایک بوون و یەکەم زمان کە فێری بوون ئەڵمانی بوو. ئەوان فێری کوردیش بوون، بەڵام زۆرتر لەوەی قسەکردن لە تێگەشتندا باشن. هەست دەکەم ئەمەش پەیوەندی بەوەوە هەیە کە لەگەڵ خزمە کوردەکانمان یانیش لەگەڵ نەنە و باپیریان کەمتر پێکەوە کۆبووینەتەوە. بەڵام هەردووکیان بە باشی دەتوانن بە یۆنانی قسە بکەن و تێبگەن. هۆیەکەشی ئەوەیە کە بەردەوام سەردانی یۆنانمان کردووە. ئێمە بەرزی و نزمی زۆرمان لە ژیانماندا بینیوە. محەمەد تا سەر ئێسقان کوردە. هەر لە سەرەتاوە خۆی بۆ گەلەکەی تەرخان کرد. زۆر کۆششی کرد بۆ دۆزی کورد. محەمەد پیاوێکی ئاسایی کورد نییە. دەمێکە لێرە لە ئەڵمانیا دەژیت. بۆیە ئەمە شتێکی ئاساییە کە هەم من هەم ئەو بەو حوکمەی سوود لە کلتوری ئەڵمانیاش وەردەگرین هەوڵی دەوڵەمەندی زۆرتری کلتوری بدەین. محەمەد هەوڵدەدات هەر شتێک باش و ئەرێنییە لە کلتوری ئەڵمانیادا وەری بگرێت، بەڵام لە مێشکیدا هەمیشە کوردە. ئەم گوندی بوون فەقیر بوون وەک هەر ماڵێن کورد لە گوند. لە گوندێ مە دۆرا سوێرەگێ نە دەولەمەندن. گوندی هەیوانێ وان هەنە بە زیرعەتێ ئیدارا خۆ دکر. لێ وەک دۆرا مە ساڵێن هەفتێدا شەڕ بوو لە گوند وەختا کە نفوسا کوردا زێدە دبن کورد لە هەڤ دکەڤن شەڕ دکن هن گوندی ڕادبن جیوانێ دن فەرە دبە ئەم بە وێ شکلێ ئەم هاتن باژێر ئەف هەز هەشت ساڵی بووم برایەک من هات کوشتن شەڕێ گوندیا ئەم پێنج خوێ سێ برا بوون برایەک من مر برایەک من هەیە ماڵباتە مە لە کوردستانێ دژی و لە تورکیە بەلا بوویە لە ئستانبۆلێ هەم دژین باڤێ من توجارێ حەیوانا بوو با مە دگۆتن مازاد پەز دگرت و دفرۆت ئیدارە مە بە وێ شکلێ دبوو. Di siyaseta Elmanî de û di çalakiyên ku te kirin tu ewqas pêş ketî ku te xelatek stand. Wara xelat ne zêde ji bo siyaseta Almanî bû, ji bo karê karê întegrasyonê bû, ji bo karê navêna Kurd û û Almana bû. Serokkomar wexta ki Horst Köhler xelat da min got tu navêna du kultura de pirikî. Ew xelatê distînin kesên bi nav û deng in tenê li Almanya ne an jî li dervê Almanya jî kes hene ku wergirtine. Yani ev tiştek nimûne ye, ev xelat ji bo qezencek, ji bo karek sereke dewlet vî xelatî dide. Cuda cuda ye. Kesên pispor digirin, kesên şexsiyetên siwîl wek min digirin. Qesda min tenê almanî ne an jî dervê Almanya jî hene. Çunkî min bihîstiye wekî mînak dibêjin şajina Brîtanya jî eynî xelat standiye. Mimkun e. Hene. Hene. La ev kompanya. Daye. Ji bo wê mana wê ji bo min girîng e. Ez Kurdistan wek welatê din wek em wek hev in. Vê nexşê de. Em li vir dixebitin, malê me em dikin depoyê wexta ku fabrîka yan endustriya erebe, seyare ji wan re perçeyên bîlye lazim in, sîparîş didin û li wê derê karê logîstîk tê dîtin em ê niha rin bibînin û Difiroşin. 13 sal e serkeftî ne, gelek jê razî ne. Müşteriyê me teqrîben 600 müşteriyê me li dinyayê bela ye, li sedî nod li Ewropa ne. Silam roj baş. Çawa baş î? Xebatkarên Rûdawê ne. Îro mêvanê me ne. Kek Mistefa logîstîk e.